Tơlơi anai kơmơi kiăng đĭ ruă ruê, mơdah đĭ grăp mông grăp lĕ kơ ană ƀôn sang plơi pla mơ̆ng tơña Dega ta. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang ră anai kơmơi mĕt ma plơi pla ƀôn sang. Mơi dŏ anih anai lĕ, mơi tui sem, tui lăng, tui duah kơ ană ƀôn sang, ană čar kơmar plơi pla ta ră anai, dŏ čŏk hia, dŏ rŭng răng, dŏ ƀlŏng bơngăt, ƀu hmâo tơlơi hơdip ôh. Yua anŭn mơi dŏ anih anai lu arăng đing, lu ƀing Yuan mă bruă Yuan. Mrô sa, ñu mưč mač, ñu mă pơhiăp Yuan mơ̆, mưč kơ ta pô. Yua anŭn mĕt ma plơi pla, kơ tơlơi anai kơ tŭ yua kơ ta, tơdah ta mưč kơ ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ta pô lĕ. Tơdah ta pơñik nao rai, ƀôdah ta pơkơtang nao rai, ƀôdah ta pơtaih pơčăm nao rai, mơ̆ tŭ yua kơ ta mơ̆. Tơdah ih ñik lŏn ala ih abih laih, tơdah ih pơdjai dơ̆ng ayŏng adơi amĭ ama plơi pla ih, ană ƀiă ih ngă hlŭn laih. Samơ̆ tơlơi anai kơmơi kiăng ruă ruê kơ tơlơi abih bang tơlơi ta hơdip brơi thâo thâo krăn, kơ tơlơi ta hơdip anai. Ayŏng adơi plơi pla, mĕt wa. Anŭn tơdah arăng tơña kơ ta tơlơi hơdip ih ƀơi hơget yôm. Ñu sĭt nik, ñu tơlơi anai lu mơnuih ta thâo, ƀu thâo krăn ôh tơlơi hơdip hơget yôm. Đơđa lĕ hơdip hmâo prăk yôm, đơđa lĕ hmâo hơdip kơnung djuai yôm. Anŭn yơh. Mrô sa ñu lĕ prăk, mrô dua kơnung djuai, mrô klâo ñu lĕ ayŏng adơi, plơi pla yôm ñu lĕ. Samơ̆ tơdah plơi pla ta yôm, kơnung djuai ta yôm, hmâo prăk ta lu. Samơ̆ lŏn ta abih arăng mă, dlai ta abih arăng sua, kơyâo ta abih arăng trơi, pơtâo ta abih arăng sĭ. Čoh ta abih Yuan tlôm mă yơh. Hiư̆m pă tơlơi anai tŭ yua mơ̆ hă, tơlơi anai. Yua dah ta hơdip anai ayŏng adơi. Kâo ƀuh ră anai lu kơ tơlơi anai čŏk hia. Yua mơ̆ng lŏn ala. Pơjơ̆ pơsao sang anŏ yua kơ lŏn ala. Anŭn lĕ ta thâo yua kơ lŏn ala hiư̆m pă lĕ. Ta tơ pơmĭn mơ̆. Đa mĕt, đa ayŏng, đa adơi, đa čar Mi, đa čar Prăng, đa Canada, Phần Lan, New Zealand, Thái Lan, Campuchia. Ta pơmĭn mơ̆ tơlơi anai. Hơget lĕ ñu đuaĭ lĕ. Ñu đuaĭ kiăng pơdrŏng hă, ƀôdah đuaĭ hơget lĕ. Samơ̆ lĕ ta dŏ pơ plơi pla dih ta ngă dŏ hăng Yuan ăt tơlơi. Tơlơi pơdrŏng sah tơ ih lĕ, samơ̆ abih bang bruă kơ ƀu djơ̆ tơlơi pơdrŏng sah ôh ayŏng adơi. Ih mă lĕ sang Jrai hăng sang Yuan ih ƀuh. Brơi ih thâo. Yuan hăng ană ƀôn sang ta ñu phara. Pơ Yuan ñu ƀôn tơi ataih. Ñu sang glông. Yuan pia sang hlâo, sang tơ̆ng yơh. Sum yâo ao jăk. Pơ ta mơnuih pơphun pơlŏn hiư̆m pă lĕ. Anŭn tơlơi anai ih ƀuh. Kơmơi kiăng ruă ruê anai. Anai lĕ čơlah črung đuaĭ pơ Arab Saudi yơh đa, đa đuaĭ Campuchia. Đa sĭ drơi, đa lum đa. Anŭn hrơi anai arăng dŏ mă bruă, tơpul arăng dŏ ayŏng adơi ta, ƀu djơ̆ arăng ôh ayŏng adơi plơi pla, pap ñu. Tơpul ayŏng adơi ta, amĭ ama mĕt wa ta. Dŏ mă bruă ră anai anai hiư̆m pă. Dŏ anŭn mơdah kơ tơlơi anai. Mơdah tơlơi anai lĕ adơi ta dơ̆ng dŏ ñik dơ̆ng ta pô mơ̆, pơmưč mač dơ̆ng ta pô dơ̆ng. Hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi mưč anŭn ai ñu pia kơ tơlơi pơtlaih anŭn mơ̆ ayŏng adơi, plơi pla, ƀu hmâo ôh. Tơlơi anŭn kơ luč tơ ih pô lah. Luč tơ ih pô, rơngot kơ ih pô, mlâo tơ ih pô mơ̆. Anŭn kơ hmâo tŭ dua čô. Pơhil nač, pơplông, pơčăm. Ta hơdip ƀơi lŏn anai, dah ih sa čô čăm djai sa čô hiư̆m pă. Sa čô arăng nao dơr hĭ ñu. Sa čô arăng nao krư̆ hĭ ñu. Anai yơh. Anai ñu ƀuh dua anai, ƀơi anai yua, ƀơi anai yua, ƀơi anai yôm. Ƀu hmâo anai yôm. Sa čô djai lĕ arăng dơr hĭ. Ƀơi sa čô hơdip arăng krư̆. Anai ñu hăng hơdip, hăng pô djai anŭn. Ƀơi mơak anai ñu. Dah ta lĕ pô hơdip anai ñu mơak anai yơh. Ƀu djơ̆ ôh ayŏng adơi. Pô hơdip anŭn yơh rơngot, pô hơdip anŭn yơh tơnap. Pơ pô djai lĕ ñu djai lĕ ñu. Ƀu hmâo anai yua. Tơdah ta pơrơjah dơ̆ng ta pô, sang anŏ ta pô, kơnung djuai ta pô, ayŏng adơi ta pô. Pơrơjah čô lĕ čô kiăng dưi, čô anŏ dưi anai hiư̆m pă, hmâo tơlơi yom kơ ta mơ̆. Ƀu hmâo ôh. Anŭn tơlơi anai mơi pơhrăm, mơi pơdah abih bang ayŏng adơi plơi pla. Mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua tơlơi hrăm lu, pơdơ̆ng hăng phung roh ta pô. Roh ƀing Yuan anai roh ta, ta pơdơ̆ng kơ anŭn yơh. Pơñik Yuan anai yơh, ñik anŭn roh ta anai. Ñu mă lŏn ta pơdjai kơnung djuai. Pơluč amĭ ama. Yua anŭn tơlơi hrăm abih bang ta tui duah tui sem ta ƀuh lum ta črăn lĕ ta kơƀah ayŏng adơi. Hơpin jing, hơpin kiăng yơh, dŏ tơña tơ kơ. Pơm bah tơña hơpin jing, hơpin kiăng lĕ, hiư̆m pă. Kiăng jing lĕ ta jing pơ kơ arăng mơ̆n, kiăng kiăng ta kiăng kơ arăng mơ̆n ngă mơ̆n kơ pô, pô pô mơ̆n ngă ôh pô. Anŭn ƀu djơ̆ mơi lĕ kiăng kơ ngă lĕ djă phao kơtuang, djă thŏng rơbŏk lum ta hmâo ôh. Mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua gum gôp. Mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua lŏ gŭ dăng tơ ih pô. Anŭn yơh. Tơlơi anŭn kơ mơi ayŏng adơi amĭ ama plơi pla thâo mă bruă mbĭt. Anai hơčâo nao lĕ čư̆, hơčâo nao ia, hơčâo mơ̆n ayŏng nao lĕ ôh ƀu djơ̆ ôh, adơi kiăng nao ôh ƀu djơ̆ ôh. Abih bang anŭn čô lĕ čô ƀu djơ̆ abih bang tơ đôč. Anŭn kâo ruai lu wơ̆t plơi pla. Ta dŏ čar arăng, ta kiăng ngă bruă, ta kiăng arăng djru kơ ta. Ta kiăng arăng djru kơ ta, tơdah ta ƀu nao ôh, anai ñu arăng thâo mơ̆n djru kơ ta. Ƀu thâo. Tơpul kơ mơi dŏ ană trại tị nạn anai, đa lu lĕ, brơi UN yơh ĕp ta. Tăp ñu. Tơlơi mă bruă ta ĕp bruă, ƀu djơ̆ bruă yơh ĕp ta. Leh dơ̆ng ih dŏ čar arăng, ih tui ĕp arăng, ƀu djơ̆ arăng tui ĕp ih. Anŭn yơh abih bang bruă ƀơi bah sel đôč găp, hăng ƀu hmâo găp ƀơi bah sel. Anŭn kâo ruai sa čô ĕp gơyut, sa čô anŭn găp kyâo, găp gơyut kyâo ñu mă ai lu, tăm ñu anai sĭt mă gơyut ah. Ih anŭn pă anŭn arăng thâo, pă anŭn arăng thâo. Anŭn ñu lĕ. Pơ kâo hiư̆m pă ƀu hmâo kâo thâo. Anŭn ñu sa čô lĕ kơ ñu anai. Ih nao bĕ tui lĕ, ih ƀuh ih gơyut mă ai gơyut ih tui lĕ. Anŭn yơh ñu nao sa hrơi tăm yơh rơbat anai ñu tơm kilômet yơh anai ñu. Rơbat ta ƀuh ôh, hmâo gơyut ôh. Ƀơi anai ta ƀuh. Ană ƀôn sang ta hmâo pha ria lăm. Anŭn ƀu sa čô dơ̆ng, pơđar anai sa čô. Pơđar sa čô dơ̆ng, dua čô tơ ñu. Sa čô, sa čô mlŭk, sa čô rơgơi. Sa čô nao anŭn ƀuh ôh met, ƀuh anŭn ôh ayŏng, ƀuh anŭn ôh adơi, ƀuh tui dih hiăp tăm, ƀuh tui pô dih pô hiăp tơp tơp. Abih bang tơlơi ñu hiăp tăm anŭn. Jing ñu hmâo găp yơh, hmâo gơyut yơh. Čô arăng thâo, arăng thâo ñu, jing yap kyâo ñu lu. Anŭn anai tơlơi hơdip ta ră anai anŭn ta hiăp kơ arăng, arăng hiăp kơ ta. Ta ngă brơi kơ arăng, arăng ngă brơi kơ ta. Ta mơak hăng arăng, arăng mơak hăng ta mơ̆n. Anŭn ta hơdip mă ta lĕ lu kơ ƀuh ayŏng adơi ta Mi lĕ ƀu djơ̆ ñu mlŭk ôh Mi. Mi tơdah ta ih thâo mă pran jua ñu lĕ, Mi ñu djru ih. Pơ tơdah Mi lĕ ih ƀu thâo mă pran ñu ôh plơi pla. Mi mă. Ñu ƀu thâo djru kơ ih ôh. Yua hơget kơ mơi kiăng lĕ anŭn lĕ. Yua mơ̆ng ta sel đôč. Ta kiăng ngă bruă khăp lŏn čar krŭ đĭ čar. Hiư̆m pă ta gum gôp. Mă mơ̆ tơlơi gum gôp kơ ñu ngă, mă gum gôp lĕ ñu hmâo kông ngăn. Mă mơ̆ng kông ngăn kơ̆t ñu nao, kông ngăn lĕ ñu thâo đuaĭ bruă. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang. Tơdah ih ngă ha čô ih ƀu dưi săm ta kơ̆t. Anŭn tơlơi anai mơi pơklin kơ lĕ pơƀut kơ lĕ kơ tơlơi pơhiăp tơlơi mơi kiăng abih bang bruă. Sa pran jua. Anăm huĭ kơ Yuan lu. Anăm đuaĭ kơ Yuan rơgơi. Anăm nač kơ Yuan tơjuă ôh. Abih bang bruă ta anăm huĭ kơ ñu ôh. Ră anai ƀu djơ̆ arăng mă bruă yua hăng tơlơi mơnuih rơgơi, ƀôdah mơnuih lu ôh. Ră anai. Anŭn lu kơ mơ̆, ayŏng adơi ta, met wa ta tăm brơi tăm dih mơ̆n. Ƀing pơ Mi dih. Anăn ñu kơ ƀu kiăng ră ôh, hlơi ƀu ih hmư̆ anai ih lăng kơ thâo kơ pô anai. Lui pơ ta krŭ ñu lĕ. Ră anai Yuan lu yơh ñu lĕ. Pơ Mi Yuan mơ̆, pơ Prăng Yuan mơ̆ lu. Anŭn ñu lĕ, ih ƀuh yơh, tơlơi pơhiăp anŭn. Krŭ sui lĕ ta ƀu dưi ôh. Ta blah lu arăng mơ̆n, tơlơi rơgơi lu arăng mơ̆n, ta ƀu hmâo tơlơi dưi ôh. Anai tơlơi anai hiư̆m pă lĕ kơ tơlơi anai lĕ. Tơdah ta pơmĭn pơñen tơdah ñu lĕ anŭn sĭt nik ñu ƀuh anŏ mơta ñu tơ anŭn yơh. Samơ̆ ñu ƀu thâo ôh ñu kơnung ñu pô, drơi jăn ñu pô, klĭ kliăng ñu pô. Lŏn ala ñu pô ñu kăt thâo lĕ mơ̆n. Ñu ƀuh đôč ñu lĕ đôč. Ñu ƀu pơñen ôh, ñu jing pô phŭn pô lŏn. Đuaĭ pơ Mi sui laih. Mă mơ̆ng thŭn, rơnŭk phrâo đưm dih. Ayŏng adơi ah. Anŭn ta lĕ kơ ñu hiư̆m pă lĕ ih ƀu ngă yơh mơi hmâo găp, ƀu yơh. Ƀu hmâo pha ria ôh. Arăng mơnuih ta mơnuih mơ̆n. Ta lĕ arăng, pơ arăng hiư̆m pă arăng hmâo găp, pơ ta hiư̆m pă ta hmâo găp lĕ. Yua mơ̆ng bah ta pô đôč. Hơdip ƀơi bah mơ̆. Djai ƀơi bah mơ̆. Hmâo găp ƀơi bah mơ̆. Adoh bơni hơơč Ơi Adai ƀơi bah mơ̆n. Bah sơsel. Ta mơ̆ lĕ tơlơi pơmĭn, lĕ ƀơi bah đôč. Tơlơi pơmĭn ñu prŏng đơi. Ta ƀu thâo thâo ôh. Anŭn ƀu pơhiăp Yuan ñu lĕ tơlơi pơmĭn ta ñu iâu anŭn tơpăn čô anŭn pluh tơpăn tơlơi pơmĭn đôč. Yuan pia chín người mười ý ñu iâu ƀơi. Anŭn tơlơi pơmĭn thâo, anŭn tơpĭ păng tơlơi hơdip ta ƀơi bah. Amĭ ama ta hmâo ƀơi bah mơ̆, ta. Arăng kơmpŭ ih ƀơi bah ih mơ̆, arăng mưč ih ƀơi bah ih mơ̆n. Yua anŭn tơlơi kơ klŏm klŏm kơmơi kiăng ruă ruê lĕ abih bang bruă ta anăm lăng kơ Yuan lu. Anăm huĭ kơ Yuan, ƀing Yuan rơgơi. Anăm lăng kơ tơpul arăng kơtang ôh. Abih bang tơnah tơlơi geh gal. Geh gal ƀơi, geh gal jing ta thâo. Ta jing pơphun pơlan, dua lĕ ta hmâo tơlơi gum gôp. Anŭn arăng thâo sa čô mơnuih, thâo khăp lŏn čar. Anŭn mơ̆ng anai kâo tlaih čun tơm anŭn, abih bang kơ ta thâo mĭn, laih dơ̆ng abih bang bruă ta nao bĭt, ta nao, laih arăng čơmă bruă kơ ta. Ƀu djơ̆ arăng nao nao kơ ta đôč đač ôh. Bơni ta ƀă anih ta ƀă plơi. Dega News anai lĕ mơthưr kơ abih bang ta ƀă anih ta ƀă plơi. Kiăng kơ ih krăp hmư̆, laih dơ̆ng ih pơhiăp kơ lĕ abih bang tơm kơ tlam. Kơ pơhiăp kơmơi. Laih dơ̆ng ih pơdlăng kơ lĕ tơlơi hơdip tơm pô hlơi. Ñu hiăp mơsĕ anŭn. Jing ñu lĕ ngă asâo Yuan yơh. Bơni abih bang ayŏng adơi ƀôn sang khăp ih.